Enɛ hewɔ, atsi kɛtee, atsi kɛba. Nyɛ be nɛɛ nɛɛ, wɔyɛ Adabraka Presby. Ni wɔbaa launch Education Trust Fund kɛha Osu. Bɔ ni afee ni kɛ wɔna nɔ ko lɛ, mɛi ni amɛnyiɛ city lɛ nɔ kɛ nibii kɛ mɛi ni amɛwekumɛi nyɛɛɛ akwɛ amɛ jogbaŋŋ, ni wɔwa amɛ ni amɛya school. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ kɛ abaatsɛ mɔ ko gbɛi akɛ Nii Noi, akɛ Nɔɔte, akɛ Shɔmɛ, akɛ Nɔɔle. Ni wɔta shi ni wɔdiɛŋtsɛ eŋɔɔ wɔnaa akɛ gbɔmɛi nɛɛ jɛ Osu. Nyɛhaa wɔsɔlemɔ mli awa. Aha judgefoi abribe. Tsofatsɛmɛi lɛ wɔnyɛ wɔkɛ nɔ ni yaa nɔ. Nyɛ ni wɔmiiba wɔya nɛkɛ launch nɛɛ, mikɛɛ oo, amɛgbe mi aahu shi migbo. Mɔ ko ni ta kaa mli lɛ, ekɛɛ oo, amɛwieɔ akɛ wɔmiigbe lɛ fɛɛ shi egbo. Miyeko mɔ ko nɔ ko. Ni miyeee juu nii hu lɛ hu. Nɔ ni ji nɔ ni lɛ, mikɛɔ oha lɛ. Nyɔŋmɔ ana wɔ mɔbɔ. Ni wɔ mɛi ni akɛ wɔ etara gbɛhe, wɔkɛ anɔkwale atsu nii. Wɔkɛ anɔkwale afee wɔwala ni wɔkɛhi shi. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ kɛ wɔbaabu akɔntaa, kɛ ana wɔ, mɛi ni etsɔ hiɛ kɛtee lɛ, amɛkamamɔ amɛhiɛ shi amɛwo wɔ. Shi amɛfua wɔ atuu ni amɛha wɔ ayekoo. Hewalɛ afee wɔnɔ. Wala afee wɔnɔ. Afi aya ni afi aba nina wɔ. Atswa akpe, wɔna obɛ mli. Tswa omanye aba.